Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli. Jó, mikið rétt sportþáttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi. Og klukkan á 20 minnir yfir nýju, það 17. nóvember og já, hingað eru konir góðu gestir, það Þórdís Bjarnadóttir og Þorbjörg Vilhjónsdóttir hjá Íþróttafélaginu Suðra, sem hérna mitt frá Selfossi, eru með höfustöðu þar en eru það ekki bara víða Suðurlandi? Jú, jú, já. Þetta allt Suðurlandi. Já, og, já, velkomin Þórdís og já, velkomin Þorbjörg. Já, takk fyrir. Þú mátt kannski tala aðeins nær mæknum. Svona? Já, já, bara að reyna getan. Nei, mitt. En hérna, verið velkomin hérna í setti, það nú langt síðan að koma ykkur frá Íþróttafélaginu Suðra hérna. Það síðast var það held ég, hvað, Special Olympics fyrir, já, tveim áru síðan eða svo? Já, það allavega nú að segja. Já. Hann ekki hvenar. Já, ég man eftir ég fekk hérna reymar og... Reynir, já. Já, já. Og fekk líka svo reymar hjá honum. Já, þú veist reymar hjá reyni. Já, bleiku reymarnar sem að... Reyði. Já, rauði. Já, já. Og virkilega skemmt. En hvað hérna er svona, já, helsta starfsemin hjá ykkur í Suðra svona þessa dagana? Herði, við erum náttúrulega alltaf með einhverjar æfingar í gangi og náttúrulega botsið er alltaf vinsalast hjá okkur. Mm-hmm. Og æfingar eru í vetur á þriðjudögum og fimmtudögum og svo sund líka á vetunar og lyftingar lyftingar fara fram í kraftbrennslunni þar sem að Ási þjálfar og svo erum við byrjum með blandaðar íþróttir á þriðjudögum líka 17.50 til 18.40 út í eðu Já, og hvernig eru blandaðar íþróttir? Hún Katrín Ír, hérna, fótboltakonun okkar selfisika, hún sér þær æfingar og það í rauninni bara allt í bóði sem að, við viljum. Það körfubolti, handbolti, fótbolti, kúlu, einhverja frjálsar íþróttir og bara reynt að finna svolítið svona áhuga mál hversu aðeins hver vill æfa. Mm-hmm. Er þetta, já, mikið að iðkvöldum hjá okkur? Þau eru 32 sem eru að æfa boccia, það staðista greinin okkar. Mm-hmm. Svo eru þau 11 sem eru að æfa sund og þau eru 6 sem eru að æfa liftingar hérna á Selfossi og 15 sem eru að æfa þessa blöndu íþróttir og það er vinsælir tímar og ganga mjög vel. Við vorum bara að byrja með þetta svona sem tilraun. Mm-hmm. Svo náttúrulega á sumrin erum við líka með æfingar og þá golf, frjálsar og fótbolti mm-hmm. í bóði en hérna en það sem okkur vantar er okkur vantar fleiri börn mm-hmm. og þá kannski sérstaklega börnin sem að flosna úr íþróttum í hinum íþróttafélagunum mm-hmm. og bara þið vitið af okkur þannig úti mm-hmm. Þið eru náttúrulega með þetta opið ekki fyrir alla krakka og já, mikil aldurskipning á þessu eða eru allir bara velkomnir og hvaða æfingur sem eru það? Það eru allir hjartanlega velkomnir en því miður þá erum við ekki að bjóða upp á aldurskiptar æfingar núna að því okkur vantar börnin til þess að geta skipt og við erum með aldurskipta þá hérna þurfum við náttúrulega börn til þess að geta skipt mm-hmm. Þetta mjög dreifður aldur, þetta alveg frá 13 ára og til 70 Já mm-hmm. Og hérna, en draumurinn okkar er að fá börnin og geta aldurskipt og einbytt okkur líka börnin mm-hmm. En, já, þú myndist að boccia stærst svona þar sem flest allir eru að æfa og já, það nú svolítið skemmtileg íþrótt Já, og hún ótrúlega erfið já. Hún ekki eins auðveld eins og hún lítur út fyrir að vera þessi íþrótt Nei, ég búinn að fá margar áskorunir mitt frá íþgöndunum frá Suðra að ég að fara að mæta á æfingu þarna því ég þykist alltaf geta sigra alla í boccia en ég svo sannarlega svo prófaði nú eina æfingu með hann og reyni bara svona ganni vini mínum að mm-hmm. ég hef aldrei verið jafn jarðaður í einn íþrótt Og svo er þetta sko á mótum til dæmis, þetta er mjög stranga reglur mm-hmm. og þeir sem ekki þekka til, þeir eru alveg hissa á því mm-hmm. þau eru, þetta er, það má ekki stíga á línu þó þau séu mjög hreyfuhömluð og geti alltaf stjórna líkamannum að þá bara dæmt á ef þau hreyfa sig eitthvað vitlaust og slíkt mm-hmm. og það margt svona sem þarna mjög strangt og erum við að reyna að spila eftir alþjóða reglum mm-hmm. og já, boccia er náttúrulega íþrótt sem að allir geta snundið eða ekki? Jú já. Og, og við erum með rennuflokka fyrir þá sem ekki geta kasta bolta til dæmis mm-hmm. og það má sparka í boltana og það getur rauninni allir stundað þetta og sumir nota hökuna
til að koma boltanum í niður rennuna og hérna þannig að þetta í rauninu til allar. Já. En svo þið að bjóða líka upp á sundið og hvernig eru æfingarnar svona í sundi? Það við getum aðeins farið að aldrei skipta þar því að þar eru fleiri börn heldur en í Potsja. Þannig á miðvikudögum eru yngri hópur hjá okkur í innilöginni og það eru æfingar klukkan 5:30 til 5:15 og Sigurlín Garðarsdóttir að þjálfa hjá okkur sundi núna í vetur. Og þá erum við með eldra fólki sem sagt bara úti í hérna útilauginni og meðan. Mm-hmm. Þannig að þá fá yngri börnir svona aðeins meiri já svona sér æfingu fyrir þann aldur. Mm-hmm. Og svona grunnþjálfun meira. Þau sem eru eldri eru búin að æfa kannski nokkur ára og eru orðin náttúrulega flugsynd og eru bara þjálfa markvist fyrir mót. Mm-hmm. Mörg hver. Já. En liftinga, það nýtt eða ekki hjá okkur? Jú, það, við byrjum á því hvernar fyrra, tvö ár síðan. Mm-hmm. Já, þetta satt þá þriðji veturinn sem að er verið að þjálfa liftingar og við erum að koma, suður eru að koma rosalega stert inn á landsvísu í liftingum mm-hmm. og síðasta Íslandsmóti að þá var suður í stiga hæsta liðið og vann til nokkra veluna mm-hmm. og við erum með, vorum þá með þrjár konur og þrjá kallmenn og núna erum við komin með fjórar konur og það eru eftir því sem ég best veit einu konurnar á landinu í hópi fallara sem eru að keppa í liftingum mm-hmm. Þannig að þetta kemur svolítið sterkt inn hérna á Suðurlandinu Já, mjög sterk mm-hmm. mjög sterkir einstaklingar hérna á Suðurlandinu Já. Og sterkir félagslega og þetta lið Suðrið það vekur allstaðar athygli fyrir hérna líflega framkoma mótum mm-hmm. Og hérna, þetta er svona, einhvern tíma var ég spurg hvort þetta er ekki stærsta félagið á landinu. Já. En það er ekki rétt, en við erum bara svo ábyrrandi með okkar skemmtilegu karakterar sem að hérna, gera margt til þess að vera sýnileg. Og þetta er náttúrulega mjög samþjöpa hópur og helst mikið saman eða ekki? Mjög svo. Já. Og ég er búin að gera það kannski bara alveg frá því að þið byrjuðum íþróttinni hérna? Já, þau náttúrulega... Þau kynnast náttúrulega þeim sem að fyrir eru þegar þau koma inn í félagið og það hefur margir sagt okkur það að þarna eflast félagstengsl og þau hafa jafnvel mörg hver ekki átt neina vini síðan kannski þau voru lítil mm-hmm. fyrir en þau komu í þetta félag og eignuðust þar félaga sína og hérna og gáttu þarna keft líka á jafnréttis grundalli mm-hmm. og þannig að þetta er rosalega sterk félagsleg staða sem að er þarna í félaginu og gaman að heyra það þegar þau koma þarna og eignast sína jafnvel fyrstu vini eftir mörg ár mm-hmm. Þetta er náttúrulega já, svo meðan hópa já, þeir eru ekki alltaf bara í íþróttur saman heldur gera þið alveg alls konar fara í ferðir saman og fleira til eða ekki? Það er þó kannski helst keppnisferðir en jú, og svo erum við erum með skemmtinefnd sem að við höfum verið duglega að reyna að hittast og gera eitthvað svona skemmtilegt fyrir utan keppnisferðir og æfingar við erum með jólafund og vorfund og pulsupartí og svona ýmislegt sko og hérna alltaf nóg að vera hjá okkur í skemmtana hérna. Já, en nóg er nú að mótanum alltaf og já, bara núna í óttobar er ekki búið að vera eitthvað fjögur móti eitthvað í þá áttina Já, það er allan að boccia mót og svo var náttúrulega Íslandsmeistrum móti í sundi og já, framundan er það ekki fótboltakeppni og já. Það var sko Íslandsmóti einstaklingskeppni í boccia á Seyðisfirði mm-hmm. og hérna við förum vítt og breitt um landið á haustin, það er alltaf haft út um land eða hérna við erum reynt að hafa þetta sem víðast á haustin Já. Svo var Íslandsmeistaramóti í sundi en Suðri sendi enga þáttaköndu núna Nei. í það og svo er það fótboltamót Special Olympics núna 7. desember Já. Og það er svolítið, já, skemmtileg mótið það ekki, það er svona blandað lið alltaf eða hvað Jú. Já. Sko, það eru bæði að keppa sem föllu lið mm-hmm. og svo er það þetta blandað ófallaðar og fallaðar og það er hérna að koma dálítið sterti núna og það er Special Olympics samtökin sem í rauninni eru upphafsmenn að þessu þau hafa upphaflu verið stofnuð fyrir rauninni fólk með þroskahömlun og þá eru þau að vinna að svona saminningu mm-hmm. og það er verið að keppa á Special Olympics núna bæði fallaðir og ófallaðir mm. saman í liði
Já. Það náttúrulega, já, vel að segja vikið hvernig það raða niður. Já, það. Já. Og þetta í mörgum greinum, sko. Það að fara núna næsta ári badminton fólk hérðan. Fatlað og ófatlað sem að keppa saman til Los Angeles. Já. Og svo vissi ég að þegar heimsmeistaramótið var í Suður-Afríku síðast, að hérna í fótbolta, þá var opnunarleikurinn, það var hérna, eða áður, fyrir opnunarleikinn líklega. Þá voru það lið frá það sem fatlaður og ófatlaður kepptu saman og fyrir framan þá voru það margir 2000 eða eitthvað sem voru að horfa á. Já. Þú veist bara fyrir opnunarleikinn. Þannig að þetta mikil auðsýn. Já, okkur. En hvernig svona með æfingarnar sem að það ekkert fullt á neinum æfingum hjá okkur eða sem að það ennþá pláss fyrir iðkendur eða ekki að koma inn? Jú, alveg endilega, bara allir að reyna að koma sem að vilja hafa áhuga og, og geta að koma bara endilega mæti og það hægt að senda póst á formaður að söðri fyrir þá sem að vilja fá frekar upplýsingar, við erum með reyndar heima síðu líka en hún liggur niður í núna, við erum að endurgera hana En mér langar aðeins að bakka því að Oppa var að tala í að Þorbjörg og hún alltaf kallið Oppa Já, já, Oppa Hérna, hún var að tala Special Olympics og allt það við verðum nú að nefna það að við erum rosalega duglega að senda fólk út og, og tilnefna fólk til þess að keppa fyrir okkar hönd fyrir Íslands hönd, Erlendis og í sumar fór hún vala okkar á hérna að keppa í frjálsum á Special Olympics og Birgir Örn fór að keppa í Botsja og þau stóðu sér náttúrulega alveg stórkostlega vel og á næsta ári erum við að fara að keppa senda þrjá vaska hérna nei, tvo vaska menn að keppa í liftingum á Special Olympics í Los Angeles og einn í fótbolta og það Guðmundur og Ólafur sem ætla að keppa í liftingum og hann Almar ætlar að keppa í fótbolta fyrir Íslandsönd og nóti Los Angeles Hvernig við erum aðlega stolt af þessu fólki Fyrir þá sem vilja styðja kannski við bakið á þessum einstaklingum og fleira til það náttúrulega það ekki hægt að frjáls framlög í Íþróttafélagi Suðra Jú og allir sem hafa áhuga að vinna með okkur þeir eru svo óbúslega hjartalega velkomnir Já, já, Alltaf pláss fyrir slegið því að að vinna með svona stórt og víðamikið íþróttastarf það krefst náttúrulega vinnu óbúslega skemmtilega vinna og gefandi vinna en því fleiri hendur því léttara verði það að sjálfsögðu og hérna og ef að fólk hefur áhuga að koma til þess að vera í einhverju nefndum eða létta okkur í stjórninu störfin með því að deila verkefnum þá væri það algjör draumur í dós Ég hef allan að persónlega reynslu á því að vinna með ykkur í suðra það var alveg æðislega skemmtilegt Nó, því ég get alveg lofa því þannig að þið eru ekki að ljúa því Nei, sko. Þið eru sko ekki að ljúa því Þið er frábært fólk og bara yndislega vinna og fjölbreytt vinna sem er í bóði hjá okkur En ef að fólk vill stíða við baki okkur fjárhagslega þá erum við að selja jólakort núna Já, emmi Og svo erum við alltaf reglilega með einhverja fjáraflennir eins og í kringu páskana þá erum við með kökusölu og til fyrirtækja og svo hefur við verið að selja ljósstundum fyrir blátt áfram og svo vorum við að selja reymar þannig að bara taka okkur fagnandi hverskipti sem við förum að stað með fjáraflennir það svona það besta sem að fólk getur gert þess að styðja við okkur fjáraslega. En fyrir þá sem vilja komast að því hvenær æfingar eru hjá ykkur, er þetta nálgast það ykkur staðar? Já, leið og Facebook, hérna heimasíðan verður klár aftur og þá verður greiðast aðgangur næðinni þar. En svo er það þá bara Facebook síðan, það er hægt að senda skilaboði og spurningar til okkar þetta þar og svo þá að senda tölvupósta á formaður@suðri.is. Og þá get ég svarað öllum þeim spurningum. Já, alveg. En svona, hvað annars framvindan hjá ykkur núna? Er það ekki fótballamót núna næstunni? 7. desember. Já, 7. desember. Svo er jólamót í Botsja sem alltaf haldið í desember, fyrsta æfingum. Svo er nýjársundmótið, barna og unglinga. Já. Í Reykjavík, síðan er... Íslands mót í Botsja frjálsum sundi liftingum í apríl. Svakalega er minnugar. Já, þetta er við erum með lím. Við erum lím. Já, ég veit. Svo í maí, svona apríl maí, þá er hængsmót, það er aðal, það er sko aðal gulrótin okkar.
og þá förum við alltaf norður á Akureyri mm. og svo erum við komin á sumrinu og svo náttúrulega það bara næsta haust þá aftur einstaklega skemmt þetta svona þessi föstu líður eins og venjulega og það náttúrulega ja fyrir þá sem vilja kannski bara byrja í íþróttum þá ja þá ekki leiðilegt að koma þangað og eða þú ert búin að stortna upp í einhver ákveðin íþrótt þá aldrei leiðilegt að detta inn á æfingum hjá okkur Við erum veit hvetja fólk sko sem að eða börn sem að hafa flosnað upp auðvitað mjög gott ef að þau eru í almennum íþróttafélögum og, mm-hmm. og líður vel þar og það fínt sko mm-hmm. Bara frábært en ef þau einhvern veginn flosnað upp úr því þá þetta möguleiki og það eru frábært tækifæri innan íþróttafallara íþróttasamband fallara sendir út sko fullt af það eru fullt af mótum sem hægt er að fara bæði á vegum þeirra mm-hmm. og hérna og svo bara svona á vegum félagana í rauninni líka Já. Og Special Olympics samtökin þau eru fyrir þroskahamlaða en það ekki endilega afreksfólki sem að tekur þátt í því Nei, fólk ruglast oft á því og svo Paralympics sem olympiumót þar sem afreksfólki Já. Og hérna Special Olympics frábær kostur fyrir þá sem að ekki eru afreksfólk Mm-hmm. að ferðast og fá þessa reynslu að keppa á erlendi grundu, þetta alveg ofbúslega þroskandi og hérna gefandi fyrir alla að fá tækifæri til þessa og ég var líka að fá að bæta því við að hérna talandi að þegar að börnu í þau skipti sem börn hætt að finna sig í íþróttum hjá öðrum íþróttafélögum mm-hmm. að þá hef ég persónlega reynslu að því sem foreldri og svo veit ég fleiri foreldra annara barna sem hafa sömu sög að segja að fyrst fer maður svona í baklós og hugsa nei, ég veist, barni mitt á ekkert heima þar, nei, og þú veist mm-hmm. ég vil ekkert senda barni mitt í þetta félag og ekkert heima þar en svo þegar á holminu komin að þá hérna, þetta alltaf sama reynslu sem kemur upp hjá foreldrum að þegar að börnin þeir að byrja í íþróttastarfi með fötluðum, mm-hmm. þá fara þau að blómstra þeim fyrir að líða vel, þau fara eignast félag og vini, þeim tekið á jafnréttis hérna grundvelli og bara blómstra félagslega og íþróttalega séð þannig að ég mæli svo ofbúslega mikið með því að prófa mm-hmm. og það náttúrulega að gera já, fyrir fólk að náttúrulega svo náttúrulega til kannski fordóma gegn því að mæta kannski á æfingar hjá til dæmis fötluðum en það að gera að prófa það því að þetta ef þú ert til dæmis með félagsvælni og fleira til að þá þetta mjög fín leið til þess að styrkja því að svo að segja allan að reynslusögunar og Reykjavík algjörlega og margar reynslusögur sem að segja þetta sama Nákvæmlega já, við erum náttúrulega ætla að hvetja alla til þess að kaupa jólakorti hjá okkur og kynna sér já, starfi hjá okkur inn á Íþróttafélag Suðri á Facebook og svo náttúrulega heima síðan alveg að koma í lagið þekki Jú, alveg að þetta þekki vel Svo bara hringja í dísu Þess að bara hringja mig, já Þú ert með opin síma Alla svo alveg hringja Já, það glæsilegt, þá hringi í nóttið búin að klippa Já, það ekki Já, eitthvað sem við erum að gleyma núna í augnablikinu Ég náttúrulega alveg Tindur? Nei, bara vil endilega leggja aftur áherslu á það að ef að ég eitthvað þarna úti sem að hefur áhuga á að starfa með okkur mm-hmm. hjálpa okkur að byggja félagi gera það stærra og efla það geta boðið upp á fjölbreytt íþróttastarf fyrir börn mm-hmm. bara endilega komið og hjálpa okkur. Þetta mm-hmm. er svo ofbáslega mikilvægur þáttur íþrótta og félags starf barna, allra barna og öll börn eiga rétt á að finna sitt sína tómstundir og sínar íþróttu við hæfi og við erum hérna til þess að búa til það umhverju fyrir börn, þannig að við þurfum hjálp mm-hmm. til þess að geta staðið við þessar óskir Við glindum náttúrulega komin á það svo þið það ekki alltaf með vinamót eða ekki við Sólheima Jú, vinamót Suðra og Gnís Já Það komið að gnýja bjóða okkur þá í svona, það hefur verið í svona febrúar, mm-hmm. mars. Já. Og já, þið eru oftið það ekki svona samstarfi við þá oft að bjóða þeim á æfingar til ykkar og... Jú, þau hafa æfti til dæmis fótbolta mm-hmm. með okkur sund. Þau eru náttúrulega og fá kannski til að æfa, já. Æfa þar. Mm-hmm. Já, og sund. Og já. Það mjög gott samstarfi við þau, sko. Við erum að fara núna, það reyndir að við íþróttanefndar HSK. Fallara hjá HSK núna í 13. desember upp á Sólheima mm-hmm. og ætlum að eiga þar skemmtilega aðvöntustund mm-hmm.
það er ekki, ekki endilega íþrótta tengt en já, Nei. Það er í bóði fyrir alla sem hafa æft og það er allt innan, allir sem hafa æft innan HSK það þarf ekki endilega verið suðureikin í HSK næri náttúrulega allt hér Suðurland en við viljum bara eins og Dísa var að segja, hvetja fólk til að koma og krakka til að prófa og það er sko, það eru óteljandi íþrótta greinar já, fötluðu fólk þau eru að keppa í handbolta og hjólastóla handbolta og hjólastóla körfubolta og fimmleikum já. En ef það eru fötlu börna, ef það eru fimmleika það eru möguleikar fyrir þau að keppa já og, já. Já, og badminton og fleira og tennis, og það eru allar íþróttir til já. Margir möguleika, við viljum bara fá að vita hver áhugin og hvað getum við gert Og eins og eru og gott að fá að vita að það eru föllumöndin að æfa hér sko, með almennum íþróttafélögum bara ef þau geta haft tækifæri til að fara á vegum Special Olympics eitthvað á þess að vera kannski endilega í suður og batna úlingamót norrana batna úlingamóti sem að IF er að senda á það er mjög skemmtilegu vettungur þannig Já, svo var einmitt núna helgina þá var Íslands móti í sundi og það var alveg fullt af fötluðum einslæðingum sem bara náðu þann inn og bara með glæsilegum árangri alveg ótrúlegt Þau eru náttúrulega að æfa, afreiksmennir eru auðvitað að æfa alveg jafn mikið og ófattlegar afreiksmenn eru auðvitað mjög góðir í því Glæsilegt, ég held að við sem ekki að gleyma neinu eða nokkuð, við erum pottin að gleyma samt ykkur, það alveg bókað. Hvetjum alla til þess að kíkja á Íþróttafélagi Suðra inn á Facebook og hérna einnig að bara hafa sambandi við hana. Hvað þú ekki þá kollu Dísa? Jú, ég kollu Dísa. Yfirleitt Dísa Skvísa, sko. Já, Dísa Skvísa, já. Ljómandi gott, ég náttúrulega sjálfur hérna svolítið stressar því að oppa hún nefnilega gamli kennari minn, hann eins gott ég vandi mig hvernig ég tala og skrifa Já, ég fylgist mjög grann með hvernig hún talar og það kíkja á skriftina eftir en, Ég þarf að fara að passa mér núna En besti þakki fyrir komuna og hvernig valla til þess að mæta og já, styðja gott málefnið mitt líka og kaupa jólakortin Glæsilegt, takk Besti þakki Já, farið ekki landlustu góður, við ætlum að fara núna yfir í sundmóti sem var helgina og það ætla að vera góðum aðra á línunni Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli